Amur ameqqran deg-wen dagi d inelmaden n tesdawit. Tzemrem i yi-d-tinim acḥal n teḥdayin i ihelken le VPH di tesdawit? Twejdem? Xedmen yiwen unadi ɣef wayagi, yerna nekkini udreɣ-t-id di tektabt-iw. Tiḥdayin akk n tesdawit tura, yerna kunwi amur ameqqran deg-wen aql-iken di tesdawit. Tiḥdayin akk n tesdawit tura, tidak akk ixedmen tuzzuft ulamma yiwet n tikkelt, xas ulamma sɛant 14 neɣ 15 n sna, 63% helkent akk le VPH, yerna wagi yesɛa ara ddwa. Yerna wagi ineqq akteṛ. Ineqq tilawin akteṛ n wayen i ineqq sida. Yerna ulac wi d-yettmeslayen ɣef wayagi. Di tesdawit n Rutgers, 60% gar tlawin ixeddmen tuzzuft, xas ulamma yiwet tikkelt kan i texdem ayagi asmi tesɛa 14 n sna uqbel ad tekcem ar tesdawit, 60% deg-sent helkent l'herpès génital. L'herpès génital. Yerna yezmer ad naf leḥsab-agi di tesdawiyin akk. Yiwet tikkelt ruḥeɣ ɣer yiwet n tesdawit, ufiɣ lekwaɣeḍ n ṭṭbib qqaren-d 7800 n yinelmaden i ihelken le VPH. Ayagi deg yiwet tesdawit kan.